Iko si Zul pasti alun jago. Eh, tak ado Izul ado yo. Kama lah tempat tidurnyo sakali ni, ah. Heh. Kalau lah kamar anak bujang, pasti baserak. Apa ja dah, ha? Jam tangan. Ha, handphone. Ha, ado sabun. Untuak apa samo Izul sabun di kamar, ya? Eh, anak zaman kini. Yang ndak-ndak aja ada semua di kamar, ya. Aduh. Kain kotor, ya. Mana Izul ni, ya? Zul? Izul! Capek aku ni, ah. Deh, seandainyo tangga rumah ni kayak tangga di plaza-plaza tu bisa jalan sendiri, kan. Ndak panek aku doh. Aduh. Izul pun dicari ndak ketemu, ha. Izul! Zul! Izul! Mano lah Izul ni? Kalau ketemu, tengoklah Izul ni, ha. Zul! Ya Allah, Izul ni, astagfirullah. Izul! Eh, tak ada Izul tu. Eh, tak ada Izul tu. Zul! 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 Eh, ngapa kamu ni? Sedih pula kamu, Pak Urip beli baruak baru? Ndak, Mak. Sakik kapalo Izul, Mak. Sakik kapalo tapi pipi yang dipegang. Eh, iko kan bagian kapalo. Ko kapalo, ko kapalo, kapalo, iko kate kapalo ko. Ha, Mak jan masih nyinyia, kapalo urang sakik, ha. Oh, jadi sakik kapalo kamu yang ini ni, yang ini ni, yang ini ni sakik kapalo kamu ni. Sakik dipasakik juo taruih, ha. Ibo ati Izul, Mak. Sedih Izul, Mak. Yo bana sedih tu nak, Mak. Izul diputuihan dek amak cewek Izul. Hah? Jangan main-main kamu, Zul. Ngapa pula amak cewek kamu tu yang kamu pecewekkan? Loh, Mak, bukan itu maksud Izul. Maksud Izul tu, urang tuo cewek Izul tu ndak setuju nyo samo Izul doh. Ibo ati Izul, Mak. Napa ndak setuju amaknyo sama kamu? Seganteng ini anak amak, ah. Eh, baru Pak Surip ajo minder jumpa sama kamu. Deh, itulah, Mak. Alasannyo tu ndak masuk aka doh, Mak. Pokoknyo indak Izul terimo doh alasannyo tu. Iya, apa alasan amaknyo tu, ha? Tutup galon bekas. Deh, danga dah, Mak, ko yo. Patang ditelponnyo Izul dek amak cewek Izul tu. Disabuiknyo, "Izul, ibu tidak setuju sama Izul. Pokoknya Izul tinggalkan Ani sekarang juga. Karena kemarin Ani bilang ke ibu, kalau TV Izul tu LG, sedangkan remote-nya Polytron. Remote-nya diikat pula tu pakai lakban." Ngapa pula amak yang salah? Ayolah ke rumah Ani tu, mak lakban mulut amaknyo. Eh, lah, tu ndak salah, biar aja lah. Iya. Eh, kamu tu jangan mau bodoh kamu. Kamu tu dibodoh-bodohin aja tu nyo. Kemarin tu ya, Ani nanya sama amak, "Amak, amak, sampo Bang Izul tu apa?" Amak jawab, "Apa adanya, Ani. Kalau ada dipakai, kalau ndak disyukuri." Tu apa katanya lagi? "Amak, kapan Bang Izul beli mobil?" Gitu kan. Tu soalnya kalau pakai motor, rambut Bang Izul tu bau, kunang-kunang mata Ani dibikinnya. Deh, mak minta beli mobil dia, ndak tahu dia terompa cowoknya tu beli di mana, beli di pasar second, bayar dua kali pula. Mobil dimintanya, deh. Yo bana tu, Mak. Iyo. Tapi bisa jadi juo nah, Mak. Soalnyo, tau ndak, Mak? Alasannyo tu ndak ado yang masuk aka doh, Mak. Patang pun disabuiknyo ka Izul, kalau makan Izul banyak, badan Izul tetap kuruih, sado tamakan jadi cirik senyo, kecek amak tu ka Izul patang. Iyo, kayak gitu kamu. Ndak ado doh. Deh, ayolah ke rumah Ani tu. Ndak usah badia lah, badia sajo lah inyo. Ndak tahu amak Ani tu pangkalangan amak Izul ni sagadang paha dia. Bia jo lah, Mak, lah, tu duduak lah, Mak, bia jo lah. Eh, ibo ati Zul, Mak, manasehati Zul tu ndak, Mak? Ibo ati Zul bana, 2 hari yang lewat, kami marayoan anniversary kami, Mak. Yang ka sabulan tu lah, Mak. Kini ditinggalnyo Zul model tu, Mak, lah ka ibo ati Zul, Mak. Nyo, kalau sedih anak amak, ha, nangis pulo amak lagi ni. Janganlah, Nak. Cewek tu kan ndak cuma dia sorang tu doh. Sari masih ada, Nak. Sari, Sari baturiak tu. Deh, namuah Izul jomblo saumua iduik pado samo inyo lai, Mak. Manga si Zul tu nang, Sup? Ndak tahu den doh. Cari sana. Dah, jalan lah ka situ. Jadi, yang main di ko, ya, PB, ya, mana ada? Main makan-makan ikan tu, nah, langsung den main dong. Ah, tahu. Oh, den, aman dia, bara tu pakai kan. Mak, Zul, sadang manga tu, bahagia bana nampak dek awak mah. Ka paletiang bahagia dang. Nan nampak dang aia mato kalua dang tu. Itu ndak sadang bahagia tu, tapi sadang gembira. Eh, kalian ketawa-ketawakan kami ya? Kurang ajar kalian ni mah. Tengah manunjuak jo kakinyo manunjuak. Sambarang se ngecek mah, itu ndak kaki tu. Tapi Monas. Eh, kalian ni, apa yang kalian bisik-bisikkan tu? Ndak ado kami babisiak, Mak. Talingo si Ucuik keceknyo masuak aia. Alah, Cuik. Alah, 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 Rut. Alah, Rut. Ah, iyolah, Mak. Ah, kami ka warnet dulu, yo. Eh, warnet dulu, Mak. Eh, Curut! Curut, curut, curut. Curut-curut baa dang ko? Ucuik Rudi maksud den. Lucu kan, Dro? Eh, den tadi lalu muko rumah si Zul dang ah. Den nampak galonyo. Di anyo? Tantu den pai rumah inyo sakarang nah. Alah, alah, alah. Alah. 3 hari, 3 hari, 4 hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Banyak gaya kalian. Masuklah. Amak ambiak minum dulu, yo. Jan lupo goreng culumannyo, Mak. Ah, ah. Andai ka minum. Eh, Amak sibuk-sibuk nah, Mak. Erik, ndak karajo doh? Sadang libur, Mak. Eh, ini kan tanggal hitam, ndak tanggal merah doh. Kok libur kamu? Awak tanggal hitam libur, Mak. Tanggal merah baru awak karajo. Enak pulo tempat kerja kamu ni. Ah, Ucup, ndak cari kerja kamu doh? Wah, awak libur lo, Mak. Ca karajo ka karajo yo, Mak. Bialah karajo nan cari awak tu, Mak. Oi, Ucup, dari zaman Firaun jual martabak Mesir sampai kini kah, ndak ada kerja tu yang cari kita doh, Cup. Dah latiah lo awak mancari karajo, Mak. Pokoknyo awak tunggu karajo nan mancari awak deh, Mak. Eh, tunggu ajo lah sampai Krusty Krab buka cabang di Payakumbuh ni. Eh, Rudi ndak? Ndak apo, Mak? Ndak ada doh, cuma Rudi macam urang maliang kemarin lah. Emang banyak urang mangecek awak model maliang, Mak. Antah maliang tu mirip jo awak, antah awak mirip jo maliang tu, ah. Izul ma, Mak? Dalam rumah galau dia. Hah? Galau di apo pulonyo, Mak? Dia putus sama ceweknya. Eh, kok bisa, Mak? Eh, kalian ni nyinyia lah. Amak panggil lah Izul ya. Biar ngomong sama kalian, amak mau masak lu. Lah 2 hari kami belum ada makan-makan lagi. Jan lupo masak goreng siluman ya, Mak. Ah. Ndak ado makan badan kan. Yo, ang, Yum. Ondeh, Cup. Galau den, Cup. Ditingga dek cewek den, Cup. Bisa, bisa jo ang galau kiro. Andeh. Ndak ado utak den tu yo. Kawan sedih, biar bahagia kalian. Bukannyo mode itu, Zul. Masa waang galau gara-gara cewek lo, sampai-sampai ang ndak makan, ndak mandi, ndak lalok, ndak solat ge ang. Mandi lalok buliah waang tingga tu, tapi solat jan tingga lai jaleh dang. Waang mah tak lai solat pulo ang mah. Ang mangecek je muncuang buruak ang tu. Den lai solat dang tiok hari musajik dang. Temen yang tarompa. Ayo fitnah lah dari muko den mutu maliang dang ah. Alah tu, alah tu ah. Sabana tujuan kalian ka siko apo ko, ha? Pai mahibur waang kami ka siko. Sia bana cewek yang mambuek ang galau karano samo iko? Sia nyo, sia namonyo? Iko nyo, aku den caliak ka kalian ko ah. Dek, Mak. Dek, onde sabana ndak talok dek den mancaliak paja ko doh. Eh, tabaliak. Awas ang tu. Den rebut paja ko dari ang. Buliah juo. Sorry, Zul. Den rebut dari waang. Aden iyo pulo. Indak jadi doh. Kalian baduo se lah. Cewek iko yang buek ang galau. Tampang biaso se nyo. Kok merek keme-heme iyo jo lah. Batua, Zul. Masih banyak cewek di dunia ko lai. Dari 100 cewek, ciek pasti nio jo ang. Walaupun tu nah ka rancak tu ndak mungkin doh, ndak. Lai paham ang sampai situ? Weh, tapek bana kecek ang, yo. Nyo mode iko, Zul. Kalau awak buruak tu buruak lo jodoh awak. Kalau awak rancak tu rancak lo, lai danga dang. Waang ko mangecek mode ganteng lo muko ang tu mah. Pakaco lah situ lah. Mode ganteng lo paja ko mah. Eh, waang leh. Astagfirullahalazim. Takajuik ang caliak tampang buruak ang tu. Indak. Tu manga? Amak den tadi nyuruah den boli token dang ah. Listrik rumah den lah nio abih. Den ka nonton jodoh basat bapak lah. Den pulang lo deh. Ayo pulang lah. Pulang lah, ndak ado guno ang sakarang. Ndak tahu bacaan. Andeh, lah 3 hari dak mandi ah. Den pulang pai makan sudah deh. Ayo aneh, mau pulang lah, ndak ado guno ang sakarang. Ko mangayo sakolah ko? Ah, den baliak lu. Kama ang? Operasi plastik cek lu. Eh, operasi lah badan sado. Manganeh dapek kawan sado, ndak tu nyelok kawan ni lah. Tuhan, ba, ado maneko bana nasib ko, ya Allah, Tuhan. Ani? Roma? Eh, iya, aku Ani, Bang. Kenapa, Bang? Rudi, kawannyo si Zul. Oh, iya. Ani, Rik, ah? Lai tarangak den nyo. Ndak pakak ai den doh. Talingo kadang-kadang turiak, Bang. Ani mau ke mana? Mau beli nasi, Bang. Mau beli di mana? Ya, di warung nasi lah, masa di toko bangunan. Yaudah ya, Ani pergi dulu, Bang. Ani, tunggu. Iya. Sapu tanganmu jatuh. Woi, manga waang ko, Rik? Ani, tunggu. Iya. Ani tunjuak ka waang caro mangubah cewek ko mode iko dang. Ang danga deh. Ani. Iya. Apak kau tukang uruik ya? Kok tahu? Karena kau telah meuruik ati den. Alah, apa sih banyak kali tahu kau? Eh, rancak bana cari nak. Iyo, Rut. Ang danga kecek den deh. Kau nak dapek si Ani tu ah. Aden push up dang satu kali dang. Adi, kini taruhan wak. Kalau saandainyo dapek den si Ani, ang push up 100. Kalau saandainyo dapek dek waang si Ani, waang push up lo 100. Jadi? Kalau badan bakawan, kalau hati balawan, deal? Deal. Amak berang-berang, siko kami salam patang. Eh, masuk, masuk lah tu ah. Eh, Izul lah. Sadang main a, Zul? Main ML. Ndak doh. Tu, main PUBG, PUBG, PUBG. Ampia, ampia, ampia. Main ludo. Ketek lai, ketek lai. Tu main a kini ko sabananyo waang ko? Ndak ado doh. HP ni rusak, ndak buliah pencet doh, apo caro ko? Eh, karambia waang ko mah. Angek, den pakai jaket, sapu. Eh, kau kucuk dengan Ani tu ndak? Nah. Hah? Ucup! Onde-onde ang yo kawan adu. Emang kurang aja ang. Kalau dek ang maambiak cewek den. Ah, cewek ang. Bukannyo ang lah putuih samo inyo. Ingek ndak ang tu, katiko ang bacewek jo si Ani ko? Ang kecek den urangnyo buruak, miskin, ndak ka mungkin cewek nio jo den tu. Kini den buktian ka ang tu. Cinta tu ndak mamandang harta jo tampang tu. Tapi, wah, ketulusan hati. Lah jaleh dang sampai situ. Tasarah lah. Bakiro ang dari siko. Mulai kini ndak usah bakawan jo den. Nanti. Pailah. Emang nak dutang tu. Kalah, Rik. Ang iyo lo kalah. Usah, Bang. Usah lo, Bang. Iko kalian manga kalian ko? Patang kami bataruah, dah. Si Ana ndak bisa mandapek si Ani, push up satu kali. Emang kawan kurang aja kalian sado, emang ndak sadonyo deh. Ko amak manga lo amak ko? Hah? Amak bataruah juga samo Ani. Ah, kalau Ani tu bisa dapatkan Ucup, amak push up.